Tõnd tara sũ-noog tɩ pʋʋs Wẽnnaam sẽn yaa saas n pãng soaba bark wʋsgo n maan neerã b zãab la b gũudmã yĩnga. Nous sommes dans la joie de rendre grâce à Dieu pour tous ses bienfaits à notre égard. La d pʋʋsda yãmb fãa sẽn be Burkina Faso, Côte d'Ivoire la tẽnsã taaba n get CVK la LVD Wẽnna ning y barka. Et nous vous saluons, vous, chers téléspectateurs qui nous suivez au Burkina Faso, en Côte d'Ivoire et dans bien d'autres pays à travers le monde. Que Dieu vous bénisse. Wẽnnaam le maana tõnd losorem tɩ d na n le kẽng taoore ne leçon biblique. Dieu nous a fait grâce et nous sommes là encore pour poursuivre avec notre leçon biblique. La tõnd koe zugã ket n gomda ne tõndo Kirist yĩnga. Et le grand thème de la leçon porte toujours sur le corps de Christ. La rũnã tõnd sẽn na n yã bũmb ninga d lek taaba. Aujourd'hui, nous allons parler d'un sous-thème intitulé la complémentarité. La sũ-bĩngr koɛɛgã be koɛɛ soab chapitre a naase verset piigã. Le verset à retenir se trouve dans Ecclésiaste chapitre 4, verset 10. A yeta woto koɛɛ soab chapitre a naase verset piigã: bãmb ned a yembr sã n lʋɩ a to wã yikda lame la ned nin-yen tara toogo bala yẽnda sã n lʋɩ ned a to ka be sẽn na n yik yẽnda ye. Ecclésiaste 4, verset 10 dit: Si l'un des deux tombe, l'autre le relève. Au contraire, celui qui est seul est bien malheureux. S'il tombe, il n'y a personne pour le relever. Koɛɛ soab gʋlsda sẽn yaa ned sẽn n tall yam sẽn sekã gomda ne tõnd. L'auteur du livre de l'Ecclésiaste, qui est un sage, un homme averti, nous répond ou nous donne des exhortations. A yeela tõnd tɩ neb a yiib são ne yɛnga. Alors, il nous dit que deux vaut mieux qu'un. Yeelame tɩ neb a yiibã ned a yembrã sã n loɛɛ tɩ wa yikda lame. Parce que si vous êtes deux, parmi les deux, il y a un qui tombe, l'autre le relève. La sã n yaa yembre yaa tara toogo. Mais si tu es seul, c'est vraiment malheureux. Bala b yeelame tɩ yẽnda sã n loe ned ka be sẽn na n yika ye. Parce que s'il tombe étant seul, il n'y a personne pour le relever. Dẽnd Wẽnnaam mii bõn-kãngã yõodo yaa rẽ tɩ Wẽnnaam na n tõnd tɩ tõnd yaa toor-toore yag n dat tɩ tõnd lagem taaba. Et Dieu, sachant l'importance de la complémentarité, nous a créés différents des uns des autres pour que chacun soit un complément pour l'autre. Leçon wã karenga zĩiga be yik dẽenem Korintiyã dãmbã chapitre 17 verset 17 tɩ ta 65. La lecture biblique, c'est dans 1 Corinthiens chapitre 12, verset 12 à 27. La koɛɛ soaba chapitre a naase verset yopoe tɩ ta 17. Et un deuxième passage, Ecclésiaste 4, verset 7 à 12. Rũndã wã leçon wã gʋlsdbã ratame n zãms tõnd bũmb tãabo zãmsgã na kẽnd la bũmb tãab n bɩ a pʋgẽ. Et dans le plan de la leçon, nous allons examiner ensemble trois points. Pipi Wẽnnaam tõogo. Le premier point, un principe de Dieu. Yiibu tɩ paam tõogre. Le deuxième point, pour réussir. Tãabo Efesẽ dãmbã chapitre a naase. Et le troisième point va donc est basé sur Éphésiens chapitre 4. D yetame nug bɩ yɛng ka wʋkd zom ye wakat fãa tõnd rata ned a to t'a sõng tõndo lek taabã yita Wẽnnaam nengẽ d saka. Une seule main ne ramasse pas la farine, dit-on. Nous avons toujours besoin d'un autre pour nous aider. La complémentarité vient de Dieu. Acceptons-la. Bark Wẽnnaam. Gloire à Dieu. Yel bũnda yetame tɩ nug bɩ yɛng ka wʋkd zom ye. Il s'agit là d'un proverbe qui dit qu'une seule main ne ramasse pas la farine. Yãmb na n makdame la na n yɩ toogo tɩ tõog n wʋke. Alors vous allez essayer, mais vous ne pouvez pas ramasser la farine avec une seule main. La nusã sã n ta a yiibu na n sõng taaba yãmb mikdame tɩ bũmba fãa kẽnda wa sẽn zemse. Mais dès que vous mettez les deux mains ensemble, vous arrivez donc à bien faire ce que vous voulez faire. Rẽnd bõn-kãngã yaa Wẽnnaam n kɩta yaa woto la yaa Wẽnnaam n kɩta a bee. Donc cette manière de se compléter ou la complémentarité est voulue par Dieu et c'est Dieu lui-même qui l'a instituée. La ninsaal buud fãa rata a to sõngre. Chaque être humain a besoin de l'aide de l'autre. Yaa ne tɩ rũnã leçon wã rat n tak maam la yãmb ratmã kɩ tɩ tõnd tagsa yelle la d saka. C'est pourquoi la leçon du jour veut donc non seulement nous le démontrer, nous amener vers cette complémentarité, mais à l'accepter aussi. Yaa rẽ tɩ leçon wã gʋlsda yelle lek taabã yita Wẽnnaam nengẽ d saka. C'est pourquoi l'auteur nous dit que la complémentarité vient de Dieu et nous devons l'accepter. Tõnd sã n dat tõog bɩ d saka. Si nous voulons réussir, acceptons-la. Rẽnd d kẽngda taoore pipi wã leçon wã gʋlsda yeelame Wẽnnaam tõogo. Au premier point de la leçon, l'auteur l'a intitulé Un principe de Dieu. Sɩngr 24 wã zãmsda tõnd t'a ãdem rat rata neda a to sẽn na n yɩlẽ n pid zãnga. Koɛɛ soaba 4 n yopoe n 14 wilgda tõnd lek taabã sẽn yaa tɩlɛ wã. A Moyiis da rata a Zozoe, a Pol da rata a Timote, bɩ tõnd ned kam fãa bãng Wẽnnaam zãmsgã võore. Tõnd ka mi fãa ye, tõnd ka tõe n maan bũmb fãa ye, tõnd ka tar bũmb fãa ye. Au premier point, nous lisons un principe de Dieu. Genèse chapitre 2, verset 20 nous enseigne qu'Adam avait besoin d'une autre personne pour se sentir complet. Ecclésiaste 4, 7 à 12 montre la nécessité de la complémentarité. Moïse avait besoin de Josué et Paul de Timothée. Que chacun de nous comprenne la leçon de Dieu. Nous ne connaissons pas tout, nous ne pouvons pas tout faire, nous n'avons pas tout. Bark Wẽnnaam. Gloire à Dieu. Sɩngr chapitre 2 verset 20 wã wilgda tõndo bũn a Adem sẽn da baood ned a to sẽn ya wa yẽ sẽn na n sõanga. Genèse chapitre 2, verset 20 nous montre en tout cas le besoin de Adam d'une personne semblable à lui pour lui venir en aide. B yeelame tɩ b maan la rũm b maana rũmsa talla rũmsã n wa Adem nengẽ kɩ tɩ pʋd b yʋɩ la Adem sẽn ges bãmba fãa a pa yã a sõangd ye. Alors, Adam avait la responsabilité donc d'attribuer des noms à tous les animaux. Et Adam n'avait pas trouvé parmi les animaux son aide. Dẽnd sɩngrã wakat bala ninsaala zoe n yãame tɩ lagm n taara yaa bũmb sẽn tar yõodo bala yẽnda a yembrã bũmb n paooga. Et dès le début, on constate que l'homme a remarqué que la complémentarité était nécessaire, était incontournable, parce qu'il s'est rendu compte que étant seul, il y a quelque chose qui le manque. Dẽnd bũmb n da togd n wa lek yẽnda t'a tõog n yɩ n paam tõogre. Adam devait avoir quelqu'un d'autre pour être complet, pour être donc, en tout cas, parfait. La tõnd sã n kẽng koɛɛ soab chapitre 4 verset 17 t'a 14 pʋga. Et dans Ecclésiaste chapitre 4, verset 7 à 12, a wilgda tõnd tɩ lek taabã yaa tɩlɛ. Il nous montre que la complémentarité est vraiment nécessaire. Yaa yẽ tɩ b yãk yẽ pʋ-sʋk n ning tõnd sũ-bĩngd koɛɛgẽ wã wilg tõndo ned a yembrã sã n lʋɩ a to wa sã n be yam a yik a tõe sõnga lame t'a yiki. Et c'est une partie donc de ce passage qui nous a été donné à notre verset à retenir. Si tu es un et que tu tombes, tu n'as pas quelqu'un pour te relever. Tandis que si vous êtes deux, si l'un tombe, l'autre peut le relever. Tõnd lek taabã yaa bũmb sẽn n tar n yaa sõma ninsaalbã vɩɩmã pʋgã. La complémentarité est une nécessité dans la vie des humains, des hommes. Yaa rẽ tɩ leçon wã gʋlsda rɩk mamsgo a Moyiis la rata a Zozoe. Et l'auteur de prendre l'exemple en disant que Moïse avait besoin de Josué a Pol ra rata a Timote. Et Paul aussi avait besoin de Timothée. Dẽn tõnd ned kam fãa me rata ned a to t'a sõng tõndo. Alors chacun de nous a besoin de l'autre pour nous compléter. La tõnd togdame n bãng Wẽnnaam tagsgã la Wẽnnaam sẽn dat bũmb ninga wã zãmsgã võore. Et nous devons aussi comprendre donc l'enseignement ou la leçon que Dieu veut nous donner à travers donc ce thème. Yaa ne tɩ Wẽnnaam kɩt tõnd ka mi fãa ye. Nous ne connaissons pas tout. Tõnd ka tõe n maan bũmb fãa ye. Nous ne pouvons pas aussi tout faire. La tõnd ka tar bũmb fãa ye. Et nous n'avons pas aussi tout. Dẽnd ned na to n tog n wa leg tõndo tɩ tõnd sẽn ka tõe bõe ninga tɩ yẽ soaba tõe yẽ wã tɩ bũmba fãa tõe n kẽn wa sẽn zemse. Quelqu'un d'autre devrait donc venir à notre aide. En tout cas, pour compléter ce qui manque en nous. N datame tɩ ned kam fãa gesa vɩɩmã pʋga. Et je voudrais que chacun examine sa vie. Rẽ yĩnga bũmb kẽer ka bee masem ka tõe n maan tɩ a zagl sãn da ka pẽ maam walla a zagl sãn da ka lek n maam bõn-kãngã ra na n sãamame. Est-ce qu'il n'y a pas des domaines dans lesquels je n'étais pas capable et si un tel ou une telle personne n'était pas à côté de moi, je n'allais pas pouvoir accomplir cela? Kẽngda taoore yiib soaba a leçon wã gʋlsda yeelame tɩ paam tõogre. Au deuxième point de la leçon, il est écrit pour réussir. Zakẽ wẽn-doogẽ wã zamaanã pʋga tõnd ka tõe n tõog d yembr bal ye. Wẽnnaam kõ kũun dãmbã sẽn na n yɩlga tɩ lek taabã yaa bũmb sẽn ka tõe n gili. Tõnd ka tõe n tʋm ne Wẽnnaam sã n yaa tɩ tõnd ka tõe n tʋm ne nebã bɩ sɩdbã la pagba wẽn-doogã taoor dãmba pãn-soaadbã bãng tɩ nugu rata karga tɩ karg rat nifu tɩ paam tõogre rẽndame tɩ d lek taaba. Alors nous lisons le deuxième point. Dans la famille, à l'église, dans la société, nous ne pouvons pas réussir tout seuls. Dieu a donné les talents de manière à rendre la complémentarité incontournable. Nous ne pouvons pas collaborer avec Dieu si nous ne collaborons pas avec les hommes. Que les époux, les épouses, les responsables d'église, les autorités sachent que la main a besoin du pied et que le pied a besoin de l'œil. Pour réussir, il faut se compléter. Tõnd togdame n bãng tɩ sã n yaa zakã pʋga sã n yaa wẽn-doogã pʋga sã n yaa sul pʋga sã n yaa zamaanã pʋga tõnd ka tõe n tõogd yembre. Nous devons donc le savoir, que ce soit à l'église, que ce soit dans la société, que ce soit en famille, nous ne pouvons pas réussir tout seuls. Yaa ne tɩ tõnd sãn ges zakã pʋga Wẽnnaam naaname tɩ ra wa bee n paga bee n tɩ kamba bee. Et nous, quand nous regardons donc la famille, dans la famille, il y a le chef de famille, il y a la femme, il y a les enfants qui sont là. La tõnd sã n ges wẽn-doogã pʋga sula waoogame tɩ fãa yaa sẽn na n lagem taabã n kɩt tɩ bũmb ning sẽn togd n maana tõog n maana. Dans l'église aussi, nous avons en tout cas les différents groupes, les responsables dans des départements donnés pour travailler ensemble. La baa sã n yaa pãn-soaadbã taoor tõnd yãtame tɩ fãa yãk président na yãka premier ministre tɩ premier ministre yãk ministre dãmba n na yɩlẽ tɩ sõng taaba tɩ tʋʋmda tõe n kẽng taoor. Au niveau des autorités aussi d'un pays, quand on choisit le président choisit un premier ministre et ainsi de suite, on choisit donc des ministres et pour pouvoir donc travailler ensemble. Tẽnd bõn-kãensã fãa wilgdame tɩ tõnd ka tõe n tõogd yembre. Tout cela nous montre que nous ne pouvons pas réussir seuls. Ba tõnd sã n ges wa balla rãmb sẽn tãoodã zuɛɛrã sã n dee balla bala n tags tɩ yaa yẽ na n tall fãa n tɩ sui ka gũus yaa ka na n tõog ye. Et à l'exemple donc du football, quand vous regardez une équipe de football jouer, un seul joueur ne peut pas prendre la balle pensant que lui seul, il peut aller marquer ou bien en tout cas réussir. Rẽndame tɩ b sõng taab n lek taaba tɩ b tɩ tõog n paam tõogre. Il faut que le travail se fasse en équipe pour pouvoir réussir. Rẽnd bõn-kãensã fãa wilgda tõndo tɩ lek taabã yaa bũmb sẽn yaa tɩlɛ tõnd sã n da tõogre tõnd pa tõe n gila ye. C'est pour nous dire que la complémentarité est incontournable si nous voulons réussir. La tõnd bãng tɩ tõnd pa tõe n tʋm ne Wẽnnaam sã n mikame tɩ tõnd pa tõe n tʋm ne nebã ye. Et de savoir aussi que si nous ne pouvons pas travailler avec Dieu, si nous ne pouvons pas travailler avec les hommes, Wẽnnaam maaname tɩ tõnd ne taaba n tõe n lek taaba tɩ tõnd sã n tõog n tʋm ne bãmba tõnd tõe n tʋma ne Wẽnnaam. Dieu a fait de telle sorte que nous avons en tout cas des gens qui sont autour de nous, que nous voyons. Si nous arrivons à travailler, à collaborer avec ces personnes-là, nous pouvons aussi collaborer avec Dieu. Yaa rẽ tɩ boon tõnd sã n yaa rapã sã n yaa pagba sã n yaa wẽn-dotã taoor dãmba sã n yaa pãn-soaadbã tɩ d tẽeg bõn-kãngã. En tout cas, c'est un appel aux familles, aux églises, aux autorités, à se rappeler toujours la complémentarité. Tɩ nugã rata karga sõngre. La main a besoin de l'aide du pied. La karga rata nifã sõngre. Le pied aussi a besoin du soutien de l'œil. Wa yĩnga wila sẽn n sõng taab to-to wã tõnd me togdame n lek wa yĩnga wila sẽn lek taab to-to wã tõnd me togdame n lek taab wotone. Alors, comme les membres de notre corps se complètent, nous devons aussi se compléter les uns les autres. Yĩngã willa yembr sã n wa yeele maam n tar yõod n yɩɩd fãa t'a taabã sã n ka maana tʋʋmde pa gũus yĩme ka na n tõog n le wa maana tʋʋmda Alors, wakat sẽn wat tɩ. si un des membres du corps disait que lui, il peut tout faire, alors il ne va pas réussir sans les autres. Rẽnd tõnd lek taabã yaa bũmb sẽn yaa Wẽnnaam n vigla la tõnd togd n sak lame la d vɩɩmda. C'est pour dire que la complémentarité est un principe de Dieu et nous devons l'accepter et mettre cela en application. Ephesians chapitre 4 yaa bãmb n kɩt tɩ neb kẽer yɩ tẽn-tʋmdba tɩ kẽer yɩ bãmb no-rɛɛsdba tɩ kẽer yɩ koe-noogã moandba tɩ kẽer yɩ pe-kɩɩmba tɩ la karen-saam-dãmba la neb b nebã biisg yĩnga Wẽnnaam maana a woto bãmb tʋʋmda na n tõog n maan yĩnga la Kirist yĩnga biisg yĩnga sã n ka ne lek taaba biisg ka ye. Il a donné les uns comme apôtres, les autres comme prophètes, les autres comme évangélistes, les autres comme pasteurs et docteurs pour le perfectionnement des saints en vue de l'œuvre du ministère et de l'édification du corps de Christ. Sans complémentarité, pas de perfectionnement. Bark Wẽnnaam. Gloire à Dieu. Tõnd sã n get Ephesians chapitre naasã pʋga. Dans Éphésiens chapitre 4, Wẽnnaam kõ kũunã toor-toore. Dieu a donné différents ministères. Tʋ kũunã sẽn yaa tʋʋmdã b kõ la toor-toor ned fãa t'a a maane. Alors, des dons ministères qui ont été attribués à chacun individuellement. B kõ kẽer tɩ b yɩ tẽn-tʋmdba. On a donné à d'autres comme apôtres, La b kõ kẽere tɩ b yɩ no-rɛɛsdba. d'autres comme prophètes, La kẽere tɩ b yɩ koe-noogã toagsdba. les autres comme évangélistes, La kẽere tɩ b yɩ pe-kɩɩmba. d'autres comme pasteurs La kẽer wa karen-saam-dãmba. et d'autres comme docteurs. Rẽnd yãmb sã n ges sula a bãmba fãa pʋgẽ wã. Lorsque vous regardez donc ces différences, ces cinq ministères, Bãmb b nuwã pʋgẽ fãa lekda taaba sẽn na yɩl n t'a Kirist wẽnd-doogã tõog n bɩ. alors chaque ministère est un complément pour l'autre pour l'édification du corps de Christ. A yembr sã n wa yeel tɩ yẽ toog ka be ne a tʋʋmdã. Dès qu'un ministère refuse de collaborer avec l'autre ministère, Yãmb na n yãam tɩ kɩllg n na n kɩlle. vous allez voir que ça va en tout cas fausser à quelque part. La ned fãa sã n maana tʋʋmd wa sẽn zemse. Si chacun fait son œuvre comme il se doit, Yãmb na n yãam tɩ Wẽnnaam nebã na n bɩt. il y aura l'édification du peuple de Dieu. La volonté de Dieu, c'est pour l'édification du corps de Christ. Yaa rẽ tɩ bũmb ninga fãa b sẽn maanda yaa sẽn na yɩl n tɩ lek taaba tɩ bãmb sẽn data tõog n yɩ. Et tous ces ministères ou tout ce qui se fait, c'est pour qu'il y ait la complémentarité, pour que la volonté de Dieu s'accomplisse. Tɩ lesoŋã gʋlsda baas n yeele lek taab sã n ka be biisg ka ye. Et l'auteur de conclure en disant que si il n'y a pas de sans complémentarité, pas de perfectionnement. Dẽnnaam tɩ lek taab zĩndi tɩ bɩ nebã tõog n bɩ. Il faut obligatoirement qu'il y ait la complémentarité pour avoir le perfectionnement des saints. Bɩ ned fãa gese rĩnga mam zakã pʋga ka lek taabã n ka la zĩig ninga sẽn kɩllã. À chacun de se poser la question, est-ce que dans ma famille, dans mon foyer, il n'y a pas un manque de complémentarité? Rĩnga wẽn-doogã pʋga walla sullã pʋga walla tẽngã pʋga walla tõnd sẽn be zĩig ninga pʋga bũmb est ce que tõnd ka lek taabã kaalem n kɩt tɩ bũmb kẽer pa kẽnd wa sẽn zemse. Est-ce qu'au niveau de la famille, au niveau de la société, au niveau de l'église, dans le quartier où nous sommes, est-ce qu'il n'y a pas un manque de complémentarité, ce qui cause en tout cas les ennuis? Ned fãa tara yõodo. Chaque personne est utile à l'autre. Tɩ lek taaba kɩtdame tɩ tõnd tõoge. Et la complémentarité nous donne de réussir. Rẽnd tõnd leçon sɛta kaane. Nous sommes à la fin de la leçon, La sokd sã yiib n be. mais nous avons deux questions. Pipi wã bõe zãmsgo la sɩngr chapitre 2 verset 20 wã ne koɛɛ soab chapitre 4 verset 17 tɩ ta 17 kõ tõndo. Première question, que nous enseigne Genèse chapitre 2 verset 20 et Ecclésiaste chapitre 4 verset 7 à 12? Tɩ yiib soabã yeele tõnd tõe n paama tõogre tɩ lek taaba ka zĩnd bii bõe yĩnga. Deuxième question, pouvons-nous réussir sans la complémentarité? Pourquoi? Tõnd sã n ges leçon wã leoka tõnd sok kãensã fãa. Au cours de cette leçon, nous avons donc eu les réponses à ces deux questions. Bɩ Wẽnna sõng tõnd tɩ d bãng tɩ tõnd togd n leka taaba. Que Dieu nous aide à reconnaître que nous devons être un complément les uns envers les autres. Wẽnna ning y fãa barka Zeezi maasmã yĩnga. Que Dieu vous bénisse tous au nom de Jésus. Amen. Amen.